Uttam Kumar Jamatia jora kaisao yak silai twiwi dopha hani bagwi bolongo thangmani. 2015 bisio a langmano yakarwi tong kosong langmao kiphilwi phaimani. Aboni yagulo Uttam Kumar Jamatia tong kosong langmao phaiwi nok nukhung bihik bwsa twino nukhung khaui tongmani. Phiyaba police abono kitingwino abono rwksawino swkangni mamlarokno tisawi khurjawi haino hai bini mungwi case khlai rwjaokha. Yagulo Uttam Kumar Jamatia no romwi Solengta thanao tubui phaikha. Uttam Kumar Jamatia romjakmani yagulo dorbar nogo tisajakha. Tini haino hai Dolai Hangkor dorbar nogo Uttam Kumar Jamatia no tisajaokha. Tong kosong lamao kiphilwi phaimani yagulo returnees mothani bwkhaktwi samung humungrok no twi no khorang tisai tonglaimani. Kokthumni bwskango dadak sidak wngthani bo mothani adong Daniel Debbarma saka, Uttam Kumar Jamatia 2015 bisio no tong kosong lamao kiphilwi phaimani. Phiyaba aboni yagulo tong kosong lamao tongthani bo kwbangma vocational training rok bo khlaikha. Phiyaba aswk sal bini mungwi mamla kwrwi, phiyaba haino hai mamla phinwi bono romkha, bono obo hai khe kese kerengo kwcharwi khibikha. Bo teibo saka, sal kolok romwino sep sap manya wngwi tongo borok. Aboni bwkhak hapang naisiyawi tangwi mamla kwchamrokno tisawi omo hai khe romwi teisa kese kerengo jwngjalo khiklai ton swmung tisaka. Tumungno borokno sep sap riya hwnkha hwnkha khe borok khorang tisanai. Bo teibo saka, kerong kerong lama tini him tongo. Ao patimungno kitingwi returnees rok romjakmano twibo khorang tisa thani bo omo borom swbaijakma kwlaio hwnwi saka. O patimungno kitingwi bo bebak kheno selamung phunukha, sejamung phunukha. Aswk simiya phainai salo tumung omo hai samungrok, obo hai mamlarok khlaima mwthakjakya hwnkhe choba kotor phano thangwi mano. O patimungno kitingwi bo kuchuk beremo phano kok sanani bagwi tiyar tongo hwnwi saka. Tei bo kokbo salaikha, haino hai phainai salo kuchuk beremo pho o patimungno twi khorang tisanai kok sanai hwnwi saka. Oro nukha norok Court of the District and Session Judge, Dhalai District, hwnkhe abo chini Uttam Kumar Jamatia, buphani bumung Korno Kumar Jamatia, Jolema kami, hwnkhe obo Kila PS o bono ringkha, bo yak tisajak. Bini logi khoroknwi Jiten Debbarma, tongma halam tei khoroksa case bai khe bini paijak. Samono o 2011 tei 2012 ni case tongo. Yak kisa phaikhe to bini obo tongo. Court o to notice tongo ma phaio. Phaidi hinwi twi phaikha. Kila PS ni je barprapto manjak. Yoknai no hwnwi bo uansukha na, haiphano phaimale yokya. Arrest wngwi thangkha. Chwng abono chajakya selengo. I card tongo. Hwnkhe home o borok jogajog khlai mano. SB no sakhe SB swngwi thangwi jogajog khlaiya hwno. Hwnkhe khorok bwswkla chini borok law ba aino siba. Yak kisa phaibo. Phaidi hwnkhe phaijakha. Tong kosongno ang hai kosto rw thako. Gam bagwi chini Tripura hani je DG police ni special branch ni SP je japhang thung, omoni je court and police cases je yak tisanai rokni omono khlai tongo, khlai wngya haiphano omo hai khe arrest khlaimani chaya. Abo hai teibo evidence proof tongo, chwng sajak kari rwnai je re-arrest wngwi jail wngmani point tongo. Saja pai phaikha bini 7 year ba 10 year abo phano taisa kisu wansukgo khe kisu songkhok ukil wngthung, mohori wngthung, amo case notice phaikha hwnkhe rang chanani bo chawi nai, police department khe promotion, yang khe rang chanani. Oro bo haino. Omo hai hinwi khnakha, voice recording poino tongo, 15,000 nangnai. Kon kokta ba borok rok ba tabuk ba murder case ba 1 lakh bai se bail mamle, 3 lakh kha ba ah jaga tanlai bwthalai no yogwi mano bwlai kok haya diba, kok kha ya bwlai. Tamhnai nwng tangwi innocent no je khoroksa OC nangkhe chwng bai bo contact khlai di, chwng leader tongo, chwng sara Tripura ni TURPC nok sisi ya khna, chini borok to mankhe kagwi thangma babu kisa misa TRPC tabuk D wngkha mane Daniel group. Chini omo chwng jesa sorkar thangwi phaidi chwng tongnai, sorkar bai phano saboni mungsa chwng khe tongnai. Chwng chini je mamano chwng khoroksa khoroknwi kwbangma chubana kheno yak twi phaino chwng nainai chubanai. Amo tini oro phaio, thangnai obo chwng thangkha aro, chwng tabuk naisingwi tongo. Chwng je court o phaikhe court ni process mote chwng bono bwswk tamo nainai bono tini yoknani kok. Haiphano abo chwng je law and order nwng home tangwi delay khlai je bini document paper nani je bo after surrender khlaimani yago bo bono je phiyokna nangmani bo kagoj nangkha. Bini I card bo tongo. Even o photo bo ang nokno rimano je bo vocational training phuru Tribal Welfare Director, Additional Director, SP, SB, ar bung salia borok bo tongbai bongno je vocational training painai a certificate nangmani. Training paikha certificate dekha, abo bai arrest khlaikha moto tamo tong o jaga o. Omo ki nang nini ani hama da, kung kolok kung bara hama da. Na abo ki, tamo hwnai amo hai oto suti da, amo hai arrest khlai, abo ani kok khe, diba? Na amtwi kunu pahari bangli, amtwi da uddesho tong je after surrender, nwng after normal life o nwng bono arrest khlainani. Ani bwsaino kaham kheno ringhogo, phaisidi case thana rwnai hin. Khe twi phailaha oro Soilengsa o thelangwi waisa bai gate baire hinkhe boni bag rok je ri rok kasu rok tongwi sek nalaha, sek na waisa bai soi roilaha bo jail bisingo. Bo din gotana sa abo? 16 tarik. Hingke tao bo jaga? Omo tabo Ambassa o twi phai. Nini bwsai tabuk bo jaga tong? Ambassa twi. Ambassa, Johornagar court o. Johornagar. Jail o. Jail ni, tabo o court o se. Acha, acha. Oro tongo. Hingke nini para khai? Ani para hingke Jolema. Jolema Killa.